Иһиллэр да иһиллибэт дуу, көстөр да көстүбэт дуу, уруйун дуу. Хайа, бааргыт да доҕоттор? Ээ, баар буоллаххытына биллиэ. Аҕаспытын ааста, кыратык хойутаан киирдим. Ол гынан кыратык мин да киһибин кыратык аһыыбын игин хойукку өрөбүллээҕи. Дьэ аҕата, бу ньүөгэр сөпкө көстөр ини. Сыыһа көстөр дуу. Аҕыс 94 229 01 53 диэн ааспыт биэриигэ ээ дьон сураспыт сурахтааҕа нүөмэрэ көстүбэт ыйыталаһыам этэ диэн. Ол иһин дьэ ыйыталаһан оҕус буоллун диэммин суруйдум. Ну көстөр буоллаҕына хата бэккэ үчүгэй баҕайы көстөр эбит. Бэккэ үчүгэй баҕайы көстөр эбит. Оҕото кытары иһиллэр эбит диэбэт. Хөп дьэ доҕоттор. 8 94 209 01 53 диэн нүөмэргэ эрийэбит, ыйытабыт, бэйэбит баҕабыт санаатын үллэстэбит уонна дьэ төһө билэрбитинэн хоруй биэриэхтээхпит. Ону дьэ туох диэххиний эфирбит ааттыын аһаҕас кэпсэтии диэн көрөөччүлэрбин кэпсэтиигэ ыҥырабын. Эттэ ол иннинэ хата да кэпсэтии кэпсэтэ иликпитинэ туох да диэн саҥаран-иҥэрэн этэн Маннык-маннык буолар диэн этэр кыах суох. Киһи улаханнык бэлэмнэммэккэ даҕаны эфирдээн эрэбит. Киһи бэлэмнэнэрэ да диэн оччоҕо курдук. Барыта тэҥҥэ күн таххар күн киирэр ый тахыбыта. Ыйбыт соус саҕа почти. Онон дьэ эрийин доҕоттор. Туох диэн Ээ, бу дьоннор бары ааспыттаах эфир кэннэ аат туһунан ыйыталаһаллар. Эттэ. Дьон өйдөөн уһуктуу курдук ээ, бары икки саат дьахтар буоллун, эр киһи буоллун бары аат туһунан. Ону Онно аата уларыйбытын кэннэ тупсарын туһунан толкуйдуур. Ээ, ити өттүн этэр буоллахха, эмиэ мыҥаайах өттө оннук саныыр. Олоро быйаҕа дылы байбакка сылдьаммын ааппы уларыттым да байан кэлэбин диэх курдук толкуйдуур. Ити арыый мөкү өттүнэн эттэххэ, Ол эрэн ол аакка эппиэттиир буолуохтааххын доҕор. Аны аакка хайдах талабыный диэн ээ били туора оонньууга хаатта тала курдук буолбатах. Онтугайгар дьэ ээ туохха ол тугар бэйэн ийэ кутун сөбүлүөхтээх. Ийэ кутун. Ийэ кутум диэн оттон сүрэххинэн бу түүнүн тылынан баҕаран кэлиэхтээххин. Эттэ. Уу бу дьиэ үчүгэй баҕайы эбит диэн. Онтон кэнники истибит ааттаргын аахайбаккын. Эттэ кинилэри баҕарбаккын. Баҕарарын биир эрэ буолар бу эрэ аат. Оччотугар ол ааты ылаҕын. Дьэ аны ол ааты Ылынабын диэн бэйэҕэр быһаарыыны оҥостоҕун. Доҕото түлүпүннээн, ыйытыылаах булахытына. Манна сибээспит оттоһуор, кэпсии олороммун, быһымаарыбын комментарийга ырыдьыйа сатаабаппын, эттэ. Үөҕэҕин эрэ хайгыыгыт эрэ көрүү суох. Эфир кэнниттэн биирдэ көрөтүлэбин, ону да сороҕор. Ону бу киһи комментарийы көрбөт дии мөҕүттэр дьон бааргыт. Ол анныгар дьэ көмүс куоласкытын иһитиннэрин. Кып-кыһылына хоруйдум ити, уруйдум хоруйдум, чааһы уруйдаабытым бэйэтэ диэбиккэ дылы. Кыалла-кыалла. Дьон көрдүн иһиттин диэммин. Ол эрэн ааппытыгар төнүннэххэ Онтон бэйэм кулгааххынан сөбүлээн, ийэ кутун сөбүлээн баҕарбыккын эрэ ылаҕын. Куһаҕан баҕайы, куһаҕан баҕайы диэн талымастыы сылдьыбытын атыны ыыталлар. Онтугай буоллаҕына эмиэ аат-аат курдук эмиэ үчүгэйдээх уонна куһаҕаннаах. Ол ханнык эрэ бүтэй дорҕоонунан бүппүт, ол ханнык эрэ тугунан бүппүт Атыны бүгэн киирээри гыммыт хараҥа тыаһа диэри бүгэн киирээри гыммыт кини аатын ылаары гыммыккын диэн буолуохтаах. Онтон киһи толлоро куттанара суох курдук. Дьиҥэ онтон бу хас биирдиибит урут да эппитим этиэм даҕаны бары миссия толоро кэлэбит. Бу орто дойдуга дьэ уонна ол аакка уларытаҥҥын дьэ кини аатын ааттаан ирдээн киирэннэр эйиэхэ кутаннар Дьээн ойуун дуудаҕан да буолар былааннаах да былаана да суох буолбут ананыы быһыытынан дьылҕа хаан быһыытынан оннук оҥоһуллуу да буоллаҕына дьэ ол аат уларыйаатын кытта дьэ киирэр ылыннын бүттэ онто ыла дьэ эттэнэҕин эттэнэн ол биирдэ эттэнним даҕаны оһон кэлэбин тупсан кэлэбин диэн этэр кыах суох Итигэ дылы төһө баҕарар эттииллэр. Ону биһиги билигин судургу дьон ыалдьабыт диибит, балыыһаҕа киирэбит, ыарыйдыбыт диибит, интигэйбит мөттөөнө матыйбыт тохтоору гынна, интигэйбит тэстээри гынна, өлөөрү гынным диэн буолар. Ис дьиҥэ сахалыыта-махалыыта эттэнии. Хас биирдии киһи Эттэнэбит. Аны ол дьэ урут бары үтүөгэ урут бары көрөрбүтүнэн ойууттар удаҕаттар эттэнэллэр дии саныыр этибит. Тут биһиги бэйэбит даҕаны инньэ саныыр этибит. Онтугуйбут туран бу кэнники арыллан арыйан билбит кэннэ перезагрузка организма в будущее время диэн буолар. На ближайшее время. Онно бэлэмнээн эйигин араҕаччылаан таҥан биэрэллэр. Инньэ гынан эргэ эргэрэ аҕалбыт геннарын, эргэ клеткаларын түһэннэр хаҥа үүнэр. Ол курдук перезагрузка этин хаҥаттаан эттэнэн хаҥа хаҥалыы киһи буолуохтаах. Ол курдук ньиэрбэн, ол курдук өйүн-санаан, хаанын, ол курдук барыта. Ону ол биһиэхэ уларыйарбытыгар биир мэһэйдиир уруккубут. Уруккуну биһиги аҕай сынныбаппыт. Уонна биһиги аҕалар үксүбүт сыыһабыт ол. Уруккуну умнардааҕар саанабыт. Кэтэх анаабыт баайан саанабыт, дьэ кэһэтиэм, дьэ чолгу да баар буолуом диэн. Бэйэ-бэйэбитин бэрт быдьаабыт бэрт, инньэ гынан уруккуну олох умнубаппыт. Ол умнубаппыт түмүгэр хайдыбаппыт. Мэйиин иһэ итинки флешка. Ол флешкам туола аабытын кэннэ саҥа информация киирбэт. Ох, тоҕо киирэй, тоҕус толору. Инньэ даҕаны оннук же хаала хаалбыт. Ол иһин ити ыраастаналлар. Ол иһин ити ээ дылы хас эмэ хонуктаах аһаабаттар, сүөкэнэллэр. Туох баар үөннэрин, күүрдэрин барытын сүөкэттэрэллэр, сүөкэнэллэр, ыраастаналлар. Эйиэхэ айыылар дөссө үчүгэй ыытаары гыммыттарын Ээ сатаан ылар кыаҕым суох. Бүөлэлээх аҕам айдаан тугу усталыыр биэдэрэлээх биэдэрэлээх ууга эбии уу куппаппын. Куппуту үрдүнэн таһынан эрэ тахха. Түгэҕэр баара иһиммит, түгэҕэр баара сөҥөн баран турар. Дээдибит. Онтон холуура күөх харахтаах ээ бырааттыы аймахтарбыт нуучча убайдарбыт диэххэ, олор эттэрэ иһииннэрэ-хааннара, этин-сиинэ оҥоһуута сааһа улахана бэрт буолла. Эттэ. Бытаҕай-бытаҕай буолбакка бөдөҥ уонна аһаҕас буолан кини түргэнник ыллар, ылынар уонна түргэнник ыһыктар. Түргэнник. Дьэ түргэнник ээ эдэргэ дылы ээ били итирбэт. Дьэ түгэни өлөттөрө охсор даҕаны салгыы үллээбитинэн барар. Биһиги буоллаҕына эдэргэ дылы икки-үс күн сытыахпыт ээ. Киирбит таххыбат олох. Олох ыараханнык таххар. Ыарыы ыалдьабыт айка да айка, ойко да ойко дии. Ол курдук нууччаларга кэбэҕэстик тыл тиийэр. Приворот, заворот ол бырааһынайдара көрбүтүнэн тиийэр. Итиги ылы куукула оҥорон баран иннинэн тэһэ астылар даҕаны ойко дии түһэллэр. Шиша биир өттүгэр олорон. Онно омуннаах эттээх дьоннор. Бэйэҕэ буланы буолахпыт. Биэтээлэ ааҕымман броня быыһыгар бэйэ-бэйэ батарааммытын букку ааҕымман олоробут. Уонна мин, мин эппитим һэр буолуохтаах. Итиги ымыанаар этэ диэн киһи ирэйин тоҥсуйар, өмүөтүн төбөтүнэн. Инньэ диирбит табыгастаах хас биирдиибит өттүттэн көрдөххө. Онон доҕоттор ыйытын доҕор. Төлөпүөннээн кэпсэтиибитэ алгыаххайыҥ, онтон дьэ ээ теманы хостонон иһиэхтэрэ этэ. Ол иннинэ хайда эрэ кураанах төбөлөөх олорон, бэлэмнэниитэ суох олорон лахсыйар соччото суох курдук. Ийэ нүөмэр бу уруйдуу баа дии көстөр эбит дьэ үчүгэй Көстүбэт эрэ көстөр да кырдьык көстүбэт. Ону көрөн киһи кыбыстыбакка эрийэр. Ээ, онно ити бүгүн каналбар тугу таһаардым? 1990 сыллаахха Кыайыы болуоссата хайдаҕын. Көрдүгүт, иһиттигит. Ээ, хайдаҕый? Онтон ыла хайдах кэллибитий? Өйдүүгүт дуо? Эрэ доҕоттор, ыйытыы баар дуо? Ааспыттааҕы эфиргэ кыттааччылар Ээ, ол кэннэ эмбэккэ көстөр эбит. Сибээспит баар курдук. Тоҕо ыйытыы суох. Интэриэһинэй, биир үс киһи көрөн олорор. Дьэ, аата уруйу отто. Эбэтэр бу сотору-сотору таххар буолан сымсах оҕус буолла дуу кырдьык. Оччотугар көһүтэ түһэн матахыллы. Дьахтар күнүгэр игин. Ол иһин ону-маны мунньар инигит, мунньуллар ини киһи киһиэхэ кэпсиирэ. Ол иннинэ хайда эрэ бытаах оҕус буолсубуттуу, хайыы үөдэн барытын билэр курдукпут дуу, тугуй дуу. Ити нүөмэргэ эрийэн доҕоттор, кэпсэтиэххэйин. Киһи кэпсэтэрэ суох буолла, хантан ехпутый? Бүгүн өрөбүл, уунуллуо, тарааныллыы, утуйуллуо. Аттаах лаһасымыттан дьэ саҥа нэдиэлэ, саҥа күн. Мындьаһыктаах нэдиэлэ үүнүөхтээх. Барыбытыгар да уулу эрэйдэххэ. Ыйытыы баар да доҕоттор? Комментарийбы кытары иһиттэ, ханна иһиттэ барыта. Сөп диэ. Мгм. Алло. Алло, алло, здорово. Здорово. Үтүө Бека, эмиэ бэҕэһээҥҥи Мария эрийдим. М, дьэрэ. Бэҕэһээни быһа токкуйга сылдьан баран Э, ити ааты тупсууна диэн бэҕэһээ төбөҕөр кэлбит ааты эппитиҥ эбитэ дуу, или ити эн ити звоннаабыт киһини хайда эрэ билэн көрөн олорон этэҕин дуу диэн вопрос ыйытаары гынабын. Төбөҕө туох киирбитий? Аа, вот Эниһин эниһин түргэнник этэр эбиккин, эппит эбиккин аһаа. Ыллын да? Э, уолта быһаарына илик буоллаан. Эмискэччитэ бэрт буола соһуччута. Мин санаабар, мин санаабар ити аат этэр атын дьоннор бааллар дииллэр һээп, олор били киһини утары көрөн олорон хайдах киһи кэлбитин Бааллар. Оннук, оннукка сылдьыахпын баҕарар эбиппин диэн этэбин или баҕар эһиги баҕар көрөн олун билэн олорон эппиккит дуу диэн ити чуолкайдыыбын. Оччотугар буллаҕына аны манныктаах. Төһөнөн баа билээн оччону эмиэ билбэтин элбиир. Оо, дьэ. Тем более бу дьахтар киһиэхэ буккулларын тэккиллэрин и так баар, ону таһынан да сэбии кыһалҕалар. Дьэрэйбиттиэ. Этэбин дии, ийэ ийэ кутун сөбүлээтэ даҕаны ылыныаҕын, эдьэ бу эбит диэн быһаарыныан, кэтэмэҕэйдээн кэтэмэҕэйдээн баран, ханна В барыаххыный? принципе, куһаҕана а то куһаҕан туох диэбэппин сирбэппин, только биир итинник ааттаах троюродная диирдээхпин чэ, ничего. Эй, онтон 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 киһи хайаабат, киһи аата барыта хатыланар эрэ. Э, аҕан аата туһунан, Распаанньан туһунан. Аата ол тупсууна дуу, бу тупсууна дуу, какая разница? Уонна иккис иккис саарбаҕалыырым диэн мин хааспынан булу ити ити аат итэн хаус кыыска бассыы диибин һэ эби эбиппин мин все-таки хаастаах киһи буллаам дии ол иһин тупсууна билин кэлэн тупсар хаас аастаҕа дии Дьэ дьэ тупсуом булла Бат үөһэ киирдэҕинэ тоҕо тупсуон суоҕай, тупсарын биллэр бу. Красавица буола диэһэн. Половик тупсар буолла диэхэ. Сибэкки курдук дыргыс гына диэһэн дьэ. Айаҕабын. Ой, мин аат уларытар боппуруоһу урут токуйдаабат этим, просто фамилиябын уларыппытым, һэ? Ол кэнниттэн все несчастья пошли диэн мин ити хайдара уларытаары аны ааппын үчэ уларытар эбиппин фамилиябын уларыппытым аны ааппын диэммин оннук диэн баар диэн баар диэн киһи олоҕо уларыйар диэн билэбин аат уларыйдаҕына диэн һэ Дьэ дьэ истибитим өйдөөбүтүм онтон икки били кэргэмминэн двойной фамилиялаах этим онтон девичьей фамилиябар төннүбүтүм өр баай дьаһайдьан баран диэхэ Өйдөннө. Ага, и одни болячки пошли ехать. Эти нучалы хакалыттаха. Онтон оччоҕуна пахай оччоҕуна аны өссө аат уларытан хайа муҥун фамилиям уларытыахпыный диэн. Дебет. Сөп, сөп да сыыһа диэн. Ааҕаны фамилия уларытабын, ол иһин ыйытабын, паспорбар эбэһээт уларытыахпын дуу, уохпу диэн. Араспаанньаан бэйэм билэҕин. Араспаанньаҕын хайыгын, хайыгын, биири ылаҕын дуу, иккини ылаҕын дуу, үһү ылаҕын дуу, холобура Уйбанов, Уйбаан кыыһа дэттэрэҕин дуу, табыты. Ол гынан баран, ээ, били эйиигин көрдөөн булалларын курдук баар буолуохтаах барыта. Мин Мариям баар буолар. Ааккар бу уонна орто дойдуга кэпсэниллэрэ оннук буолар. Онтон холобура, ими бары өлөбүт. Бүтүн кэннэ некрологкар буллаҕына аатын иһэн тураллар, уонна ол, ол анныгар скобкаланан дьэ дьиҥнээх аатын уһуруһар. Эбэтэр скобкаламмакка точка били били дроп курдук оҥорон бараннар онтон суруйаллар. Пока бу киһи аата маннык эбит диэн кэнники билэллэр. Итини былаана былы-былыргыттан туохтар оҥорон кэлбиттэрэ. Скифта, онтон Византиялар тойдор бары туттан кэлбиттэрэ. Хас да ааттаахтар. Хепче Мария, оччотугар Мария, өссө вопрос баар була биллэр. Өссө вопрос баар ыйытабын Эдьэ, ыйыт, ыйыт. Атын эрийэр киһи уох быһыылаах пока. Ити уонна сахалыы быһах амнах астаабытым, төлөөбүтүм, кэтэһэбин. Молодец. Кэтэһэн олоробун. Кэтэһэрин үчүгэй. Кэтэһэн олоробун. Кэтэһэрин үчүгэй. Оҕотох чүөчэ, чүөчэ диэн буолбакка дьахтар диэн итэҕэл түмсүүлэрэ сахалыы чүөчэ гин оннук маннык дьиэ оһохтооххут. Дьахтар аата дьахтар, эр киһи эр киһи диэн һэ, бөлүүн дьахтар диэниттэн хайдах эрэ понятиебытыгар били грубовато эбит, онно чисто сахалыы хаҥырыахтаах диэннэр дьахтар диэн ааттыыбыт, а э буолабыт. Эһиги буоллаана ки э кэрэ аҥар диэн ааттыыргытын ону хайдах эрэ киһи аҥаара буолбатахпын, ону все-таки дьахтарбын диэбит. Сөп, быһаҕын туһунан кэпсэтиллиэ. Биллэриэҕим, манна уһуруллан хаһыта дьэ. Аа, сөп. Үчүгэй кэтэһэбин, юбилейдар кэтэһэбин. Арба киһи бэйэтэ, ол дьахтар бэйэтэ бэйэтигэр бэлэх оҥосторо сөп, оннук ол быһаҕа иһин. Ааттаах Сиэр-туом тутуһуутун туох эрэ диэн. Ааттаах ылла. Онтон инньэ ымматаххына чоҕуна эн ээ били хайа килиэптэ ыл уонна ыалга таһааран биэр, онтон ол ол ыалгыттан ол килиэби ыл ээ, иһин биир оннук буолар. Миэхэ бэлэхтээ бу килиэби диигин. Оннук курдук буолар Эн туһанарым буллай. Ааттаах була. Сөп, дьэ, махтанабын. Ээ, мин махтанабын. Көсүөханны. Дьэ, доҕотто эрийин. Нүөмэри билбит дьонно эрийэллэр. Быаран манна суруйсабын иһин. Эрэ, уруккаҕа кэлэн ааста быһыылаах. Манна бэйэ көстүбэт доҕоттор. Туора маннык истириэккэ да хархаллаан күөҕэ. Онтон да хоп гына кэллэ. Туохпут сибээспит үчүгэй эбээт. Нихап, оҕото хаас кэллээ уларыйар. Хаас буллаҕына бастакы муос кэннэ чугаһыыр. 96 хонугунан кус кэлэр. Акылааттаһабыт да? Хаас кэлиэ дуу, кэлимиэ дуу диэтэххэ, мин кэлэр диибин. Онтон Иван Данилов хас биирдии киһи бэйэтэ бастаах, баһын бэйэтэ бас билэр. Барар буоллахха мин барыма диэбэппин, ханна бараргын миигиттэн тоҕо ыйыттыҥ? Ээ, һиэриилэһэбин дии буоллахха һиэриилэс. Ким да уоппа да, мин иһин бар диэбэппин. Оннук утары судургутук толкуйдааман. Онтон биллэрин курдук, туох да үчүгэйи аҕалбат ол. Хомойуох иһин оннук, Иван. Туох да үчүгэйи аҕалбат. Онтон ээ, баҕаҕын толорон, утаххын ханнаран, тиийэҥҥин көрөөр эрэ. Өрүтэ тардаар. Кыайыыны уһансаар, аттаах ылла. Ону хайаан даҕаны эн утарбытын диирин тус бэйэбит сөбүлээбэтибит. Туох да утарыыта суох. Ини билин тохтоон ааһыам эрэ. Оһо, Тамара кэллэ. Үтүө Тамара. Дорооболоруҥ, бу ханаал дьоно. Дииллэр да? Анчаачы дииллэр. Так, бу Жиркова диэн тиийдим. Бэҕэһээ били кэпсэтии, ээ бэҕэһээ да хаһан этэ. Хаһан этэ? Кэпсэтии хаҕана били үчүгэй баҕайы тема бара турар этэ дьахтар туһунан. Онно били эн буоллаҕына туох диэн саха дьахтара омуганала диэн быһаарбытыҥ дии. Быһаарбатаҕым. Инньэ диэн диэн эппитим. Ээ, ону буоллаҕына холобур туох биһиги ото өбүгэлэрбит урут аҕыйахтыы баҕайы алааһынан иҥин олорбут дьоҥҥо били уруу-урууга ыал буолара улахан табу, табу диэххэ сөп эстии барар буоллаҕа уруурҕастахтарына баҕар онтон тахсыбыт өс хоһооно буолуо. Онтон аны буоллаҕына маннык өйдөөн көрдөххө буоллаҕына саха дьахтара омук анала диэн ол именно бу биһиги бэйэбит омукпут анала диэн буолуон эмиэ сөп. Дьэ ону туох диэн холобур быһаарыахха сөбүй? Туох туох да диэтилэр. Һэп. Ис дьиҥэ, гынан билиҥҥи балаһыанньаҕа кыһыыта диэн ээ, ким даҕаны төрүөн-ууһуон, ойох таххыан баҕарбата ол кыһыылаах. Тамара. Ким да ойох таххыан баҕарбат ээ. Ким даҕаны төрүү-төрүү олоруон баҕарбат. Эгэ ынах ыан баҕарар дуу, от охсон эрин аһатыан баҕарар дуу. Оо, инньэ гынан баҕарбат ээ. Кини 14 айфонунан эмэһэтин түөһүн көрдөрүөн баҕарар. Онто суоҕа онно баҕарара. Ачча наһаа да оннук бары буолбаттар буолбаттар. Хата бараны буолуохтара. Оннук буолбатарбы ханнык буолла дии. Уонна Тамара тугу ыйытаҕын? Уонна ити бүгүн тахсыбыт ити памятник урукку 1990 сыллааҕы ити ойуута тахсыбыт дии. Ити боппуруоска буоллаҕына вообще ити итинник улахан боппуруостарга вообще эдэр ыччаты эдэр ыччаттан эдэр ыччаттарынан быһаартарбыт киһи. Бу биһиги урукку көлүөнэ ити биэһэн сыл тухары даже памятник ханна турарын да туох баарын да көрбөтөх наар мөккүһүүгэ барыахтара ол быһаарсыыта буолуо ол кэриэтин эдэр ыччакка итинник улахан боппуруостар уопсана эдэр ыччаты тардыатылар бу хаха эрэ инникитин боппуруостарыгар Эмиэ даҕан сөбүлээбин үчүгэй этии тэптээх этии Аттаах ула Эп Тамара уонна туох туохха да сыһыарбат эдэр ыччаты олох туохха да сыһыарбаппыт Дьэ ол баар вопрос быһаарыытыгар оннук баар эпкэ даҕан Бүттүм. Бүттүн дуо? Тэрийэр. Ээ, тэти, тэпкэтэр. Биһиги буруйбут диэн бэйэбит бэйэбит ыччаппытын сыһыарбаппыт ол чуолкай. Эн тугу эрэ сатыыгын, онтугайгын оҕоҕун уһуйбаккын. Онон сыыстарабыт. Холобура, уһанабыт уонна ыччаттарбын дьэ кэлэммин эмээти билибин. Кыра эрдэхтэринэ төрдү кутуругар аастатан, сүрэхтэригэр астараннар чугаһаабат буола сылдьыбыттара икки хас сыл. Онтон дьэ билигин ээ, улаатан, көрүү-истии уларыйан, итиги былыр илиилэрэ кытаатан, тарбахтара күүһүрэн көмөлөһөллөр. Оттук истэлэ суох. Көмөлөһөрбүт даҕаны нэдиэлэҕэ биир эрэ күн өрөбүлгэ. Эбиэккэ утуйан эбиттэ киэһэ киэһэ эттээх Аҕыйах мүнүүтэ аҕыйах чаас таххан үллэспиттэрэ сүүнэ улахан көмө буолар оҕотох киһиэхэ. Сүрдээх. Эттэ бу хаҕылааччы ууска тугу диэн диэтэххэ уһан. Сүдү уонан ис. Уонарын былаана эмиэ ээ, кэмнээх кэрдиистээх, наар бииргэ олорбоккун, бииртэн биири хаҥаттан хаҥаны, көрбөтөххүн көрөҕүн, ситиспэтэххин ситиһэҕин, ньоҕойдоһон ис. Онтон уус буолар ээ, буолбат буоллаххына тохтуоҕун баҕарбаккын. Баҕан суох буолар. Ол аата эйиэхэ уус киирэ сылдьыбыт өбүгэн таххан баран хаалар даҕаны көрө-көрө тутан-тута ылан быраҕаттыы сылдьар кэмнэнэҕин. Ол олус куһаҕан кэм. Ууска. Оннук кэм ээ, били уус аайы кэлэр. Онтукайа буоллаҕына улахан уустар этэллэринэн дөссө улахан эбэтэр дөссө улахан киирэр эбэтэр төрүт таҕыста диэн буолар. Уһанар санаан баҕан суох булааллаҕына. Эти улахан киирсии, улахан күрэх, улахан быыстапка иннинэ обычно оннук буолааччы. Тургутан көрүү, дьону өйөөн төбөҕүнэн ыҥыраҥҥын, баҕаҕын ыҥыраҥҥын, дьэ маннык гыныам этэ, инньэ гынабын диэн. Кыччаҕаччы такаҕын, кыччаҕаччы чапчыйыахчы буолаан ити мэһэйдиир, бу мэһэйдиир, итиитик аралдьытар, бу аралдьытар. Умнан мэһээн, быраҕан мэһээн, ууран мэһээн нэдиэлэ ааспыта биир чааска биир нэдиэлэ суох буолаалар. Көрүө икки ардыгар диир курдук. Тиийдик аны ээ аны инньэ гыныаххын баара, аны инньэ гыныаххын баара. Тиийдик хайдах сылдьаҕын, хайдах сылдьаҕын. Ис дьиҥэ буоллаҕына эн тыыттара сылдьаҕын. Эттэ. Эн илиигинэн, эн атаххынан, эн көрөргүнэн, истэргинэн өбүгэлэрин эйиэхэ киирэннэр эн, эн нөҥүө таһаараны үлэлииллэр. Ону бастаан истэн баран өһүргээбитим, маатым уонатын бэйэм бэйэм бас билбэппин дуо диэх курдук буолбута. Онтон бу кэнники аҕыйах кэм анараа өттүгэр биир улаханнык убаастыыр эдьиийбин кытта атах тэпсэ олорон кэпсэтэн баран пахай бары оннук эбиппит хас биирдии киһи. Хас биирдии киһиэхэ ээ били баҕарабыт баҕарбаппыт ээ айка диэн сүрэҕэлдьиирбит барыта бэйэбититтэн тутулуктаах дииллэрэ оруна суох эбит. Биһиэхэ санаабыт курдук, санаа курдук, оруобуна аһылгын курдук ыйыстабыт даҕаны, тыынабыт даҕаны, ону кытта тэҥҥэ өбүгэлэрбит киирэннэр, киирсэннэр эн нөҥүө бэйэн да билбэккинэ оҥоро хайыы дьыллар эбит. Ол иһин наар үчүгдүк наар үөрэ сылдьыбаппыт, ол иһин наар үчүгэй майгыбытын эрэ көрдөрбөппүт, хайаан да кыыһырабыт, эмискэ баай олорон эрэ туора барабыт, эмискэ баай эстэн турабыт, ол тус бэйэбит буолбаккабыт, өбүгэлэрбит хайаан да искэр киирэн сытан эрэннэр үтэн анньан биэрэллэр эбит. Туйда диэн мохсуон турарбыт эмиэ онто хаалан эрэбит. Оччотугар иккис ыйытыынан киириэхтээх бэйэбитин чо бас билбэппит дуо диэн. Дьэ эбигин баарын-суоҕун ыаммата эн буллаа дии. Чо оннук эрэ буолар. Эттэ. Онто аһылгытын дьэ кэм-кэрдии ааспытын кэннэ биоһуҥҥун туолбутун кэннэ дьэ биирдэ билиэҕин көрүөҕүн. Онуоха ыла кэпсэтиннэ бүттэ диэн күлүүс курдук хатанан биспитэ. Онто алгыы информация суох. Олордохпун көрүөхпүт оттон. Эттэ да, эрийин доҕоттор. Көстөн ахай турар 8 9 2 01 5 Аны булла эрийэргитигэр түлүпүөнүнэн көрө олорон аны сатаан эрийбэт эбиппит диигит. Ол эрэн эрийэҕин, бу эфиргин ылаҥҥа хабан биһэҕин, түлүпүөнүнэн түлүпүөннүүгүн. Ол кэнниттэн бу эфир сохраняйся буолан хаалар. Эттэ. Ону дьээн эрийбитин хаҥан-иҥэн манна иһиллэр. Онно бу эфири көрөҕүн. Төлөпүөннээн бүтэн бараҥҥын Ютубка киирэҕин салгыы көрөҕүн. Эппиэккин истэҕин. Дээдибит Дьукка бары почти үксүгүт бары төлөпүөнүнэн эрэ Ютубка тахха олороҕут. Хас биирдиигит. Инньэ гынан сатаан эрийбэппит диэн моһуогураҕыт, сатаабатыбыт диигит. Эрэ көрүөххэ туох-туох дииллэр. Хайта туох да кэлбэтэ. Түрбүннээн доҕоттор. Сибээспит барбыт быһыылаах. Онтон хас биирдиибит ыччаттааҕылар киһим биир Тириэрдээх эбээнэскит, эбээһинэспит бары даҕаны. Эн тугу уһаннын диэбиккэ дылы. Эрэ бэйэм да билбэппин тугу уһаммытым буолла. Эбэтэр боппуруоһун арыйдатын Байбал. Тугу уһанаммын, уһанаҥҥын ууспун дэнээҕин диигин дуу, арааһата. Бэйэм билэҕин бэрт, түлүпүннээ. Тугу эрэ ыйытыылардаах буоллаххына Эфир ааттыын аһаҕас кэпсэтии диэн. Онтон ыйытыыларга хоруйдуу хоруйдуу аһаҕас кэпсэтии бэрт баҕайы буолбатах дуо? 76 киһи көрөн олорор. Хаһан да көрбөтөх киһилэригэр дылы. Кэтэһии-манаһыы. Дьэ эрийин. Сөп дьэ дөссө биирдэ аат диэҥҥэ төннөн кэлэр буоллахха тугу уһанныын диир кэмҥэ өйдөөн кэлэн иһитирэр буоллахха хаҥардыы уһанан эрдэххэ уонча сыллааҕыта эбитэ дуу бэтэрээттэнэ иһинэн таһынан. Биир түлүпүөн кэллэ Бүлүү бөлөхтөн эрийэбин ыксаабыт аҕам аастаах киһи Дьэ бу күннэргэ анаан-минээн оҥорор үһүгүн эн бырдыыга уопутун кэннэ абба Ааттаммытын кэннэ икки быһаҕы оҥорор үһүгүн эн төһө диигин ылабын диэтэ. Аатым модатын диэтим аа туохха диэн буолла. Ааппын уларытабын ону таһынан үс өрүс уҥуор баарбын Короче, туора алдьархай оҥороммун куота сылдьабын диэх курдук эттэ. Ну төлөбүрэ икки быһах, оччоҕуна аатым уларыйар, дьылҕам уларыйар, миигин эккирэтэр эккирэтиэ уохтаах диэн. Ону хайа баарар ууһу тугу уһанныын диир уол уустар Ээ, киһи-киһи майгы-майгы ииссэнньэҥ буоллун, асчыт буоллун бары билэллэр. Куһаҕан майгылаах киһиэнэ табыллыбат. Ытыыры үчүгэй судургу киһи майгылаах киһинэ чаас бүтэр, ымынаан эппит курдук оҥоһуллар. Иистэнньэҥнэр оһуобай билэллэр. Ээ, оннук майгылааҕа буолуо дуу диэммин этэн ээ, киирдэ да киирдээ дии, кэпсэтии барда. Оҥордоҕум дии. Бастакыта бэрт баҕайы иккиһэ дьэ куруубайданан көрдө кыратык. Ээ быыта охсон эмиэ эмиэ уктаан, кыыннаан бүттэ диэн буолла. Дьэ буллум таксинан ыытабыт оччолорго таксинан барда куоракка баарбын ыллым махтал диэн буолла. Бүттэ. Ол курдук ити аалыгын. Ол курдук эрийбэтэ. Манна баара буолуо. Көрөрө эбитэ дуу, суоҕа эбитэ дуу. Ону ээ төлөбүр эбитэ дуу, толук эбитэ дуу. Ол эйигин ааттаатылар эн оҥорор үһүгүн, төһө диигин диэбитин кэннэ төһөтүн этэн баран оҥордоҕум дии. Аны итиирдик ээ бэйэ-бэйэлэрин хайыыллар Билсэллэр, билэллэр, көрөллөр. Эн билбэккин, ону эйигин син билэ сылдьаллар. Аны туран ити саҥа хаалааччы уустарга эритии быһыытынан этэр буоллахха, ойуун таҥаһын, удаҕан таҥаһын оҥорорго хаҥардыы хаалыы сылдьар киһиэхэ Дьылы хара өттө киирбитэ баһыйбыта, араана харысхаллары тойдору оҥоттороору төһөнү төһө диигин, оччону төлүүбүн дии-дии оҥотторо сатыыр буоллахтарына туттунарын ордук. Кутталлаах. Сүүнньүнэн сүүнньүнэн бэйэбит дьоммут иһин сиэрдээхтэр сахалар. Аны туран саха нөҥүө арҕаа эҥэртэ сакаастыыллар. Уус соруйан. Маны былыргыттан билэллэр, саха уустара, тимир уустара күүстээхтэрин. Бары билэллэр. Ол иһин эн илиин, эн күүһүн, эн төрүтүн барыта ол оҥоһуктан нөҥүө ол анараа шамаҥҥа дуу, шарлатаҥҥа дуу кулут буолаллар. Эн нөҥүө. Эн билбэккин, дьэ, мөлүйүөнү суума көрдүүгүн, наһаа ыарахан эбит, крузак ылаҕын, хаһан даҕаны туолбатах мечтаҕын ылаҕын, оҥоро охсоҕун, табыллыаҕа, олох куттаныма, ньычаас табыллар инниккэ. Оҥоро охсоҕун, дьэ төлөбүрэ түһэр, түстэ даҕаны дьэ тиийэн атылаһаҕын, атыласын да сууйаҕын, ол дьэ сууйа сылдьан массыынаҕа да эчэтэрдээҕэр бэйэн эчэйэҕин. Тугун барыта күөрэ-лаҥкы буолар, хаһан да тохтообот. Бэйэҕиттэн аҕылаан баран төрдүгэр тиийэ сиэн иһэллэр. Сии сиэн баран аны ырааҕына аймахтаргыттан аҕылаан сииллэр. Ол курдук барыларын эһэн иһэллэр ньимири. Ону өйдөө доҕоччук, ол кутталлаах. Наһаа үчүгэй тыллаах буолуохтара, минньигэс да минньигэс, наһаа баҕарарым барыта баар буолбут курдук буолуо эрээри, бэйэн атыылана сылдьаргын билбэккэ да хаалыаҕын. Ити күүстээх эрэтии аҕалааччы уустарга. Аны туран эн кимҥиний? эн туоххунуй, хантан сылдьар ойууҥҥунуй даҕаҥҥыный диэн этэн ыйытан көрөөхтүөн даҕаны анараа киһи ээ бэтэрээбин диэҕэ, ээ маннааҕыбын диэҕэ, кимиэхэ эрэ хаҥарытыаҕа. Ис дьиҥэ арҕааттан куукула нөҥүө дьөлүтэ анньа сылдьар алааһы били сатанистар тойдор буолан тахаллар. Бастаан инник үһүйээни истэн баран оччо итэҕэйбэтэҕим. Онтон дьэ нууччаларга Клинок диэн аан дойду быыстапкаҕа тиийэн улахан уустары кытта сылдьан сахалар буоламмыт Оружейные палаты диэн Москваҕа Кистэлээнскэй киһи барыта сылдьыбат маҕаһыына баар, коллекционердарга эрэ аналлаах. Ол маҕаһыын иһигэр дьэ аан дойду хаамай чулуу оҥоһуктара кистэнэн атыыланар сирдэрэ сир анныгар баар маҕаһыын подвалга. Уруга иһин суох, киһи нөҥүө киһи нөҥүө билэҕин. Ол ууһа ээ андаҕа үчүгэйдик сахалары билэбин диэн үтүлүк аҕа илиилээх ухуун улахан нуучча тоҥоноччу көрөн күөҕүнэн көрөн илии тутуһан дьэ улахан уста дьэ кэллилэр диэн киһиргэттэ. Аны дьэ соһуйдубут ээ киириҥ уота чэйдэ иһиэххэйин давно ждал оннук маннык диир чугуруннуур улахан киһи 2 метртэн ордуктаах Итини эрдэҕинэ балтараа буолуо. Ол эрэн ханна эрэ чугуруннуу дьэ биһиттэн. Ыһы, татин, ыһы, татин, аһа, сейчас аҕалым, ыһы дии-дии оннук сылдьар. Онтукайбыт дьиэлээх хаһаайын. Маҕаһыыммыт, бизнесмеммит, тойоммут, офиспыт буоһа, мафия төрдө дигинэ, төбөтө, баһа. Онтукайбыт оннук. Ыйытабын убайдарбыттан. Ити биһигиттэн чугуруйда куттанна диир. Улахан уустар этэллэр дьэ такама кэсиэхпит. Ону-маны көр гынан тыытыма. Көрүтэлээ төрдү. Уоран хааска түһэр кыаллар былаана диэн. Хаацка иһин барыта буолуулаах, видео иһин буолуулаах диэн. Эй, араана мээлэ оҥоһук, араана мээлэ Дамас не Дамас, Индия буоллун, Турция буоллун, Иран буоллун, хаамай үчүгэй бастынна дьэ, барытын көрдөрдө, барытын кэриттэ дьэ. Охсуллан, илиинэн охсуллан таххыбыт саалар диэн былыргы, былыргы технология дьэ барыта манна баар диэн, мантан тиһиргэ ханныга. Ол быыһыгар аны ритуальнай туохтар бааллар, оҥоһуктар. Аны ол ритуальнай оҥоһуктар тустарынан кэпсээн иһэн дьэ чугуруйда уонна эттэ: «Уолаттар кэллигит, эрэдэбин, эһискитигэр эдэр уустар бааргыт, олорго этэбин» диэн кэпсээтэ. Ону ол нуучча Бииргэ үлэлиир уолаттара. Киниэхэ үөрэнэллэр, Мухова Москвайдааһына. Ээ, били дигилы нэдиэлэ тыһыынчанан оҥорор кыахтаах, тыһыынча устуука быһа оҥорор кыахтаах уоттаах кыракый. Ол баар-суох тутаах үлэһиттэрэ утуу-убуу суох хаалаллар. Онто кэнники билэр. Онно кэнниттэн эккирэтэн көрөөхтүүр. Ындыгайа ол ээ көрүө икки ардыгар ритуальнай быһах уһана сылдьаннар оҥороннор сатанистарга диэн оҥороннор мечталарын крузак икки крузакка атыылаһан сыаналааннар хамнаһа оччугуй дэттэрэннэр ылаллар. Ылан баранна дьэ Андыгайдары һууйа сылдьан остообуну миинэллэр. Аны биирэ атаҕын өлөрөр, биирэ баһын хайа түһэр, устунан өлөр. Иккиэн бииргэ олорор эттэхтэрэ дии. Онто биирэ ол атаҕыттан сылтаан аны гангрена баран уһаммат, хайаабат даҕаны. Дии аны дьиэ кэргэни кытта арахсан, дьиэ кэргэммит аҕалаан дьэ просто барыларын сиэн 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 икки сыл иһинэн суох буола хаалла. Туох баар ийэлиин, аҕалыын, эбээлиин, эһээлиин барыларын сиэмэллэр. Онто ол курдук ол тугун булбаттар. Аны билэллэр ким хайаабытын аҕалын, атылаабыт хас мөлүйүөн диигит кредит ылан биэрэбит давай миллиард долларов дииллэр. Ничего биирдэ биэриэхпит дииллэр. Ол аата ким даҕаны неподъемный сумманы этэллэр. Оччону биэрдэххинэ бу оҥоһуккутун биэриэхпит. Оччону ол өскөтүн миллиард доллардаах тылы биэрэр, биэрэн баран оҥоһугун ылар уонна ылан төттөрү ылларан уулларар, уһаарар. Оччотугар ол уокка киирэн ол тимир уулларыгар иччитэ барыта куотан хаалар. Эттэ тимир буолан бүтэр. Эбэтэр ортотунан тоһутан биһэллэр, күүгэ суох буолар оччо төбөтө суох гына тоһутан бараннар быраҕан уокка уһаан ууллара иһиэхтээхтэр. Ити билиҥҥи олоххо хайда эрэ фантастика курдук иһиллэр эттэ. Кэтэх анаалаах иһиттэҕинэ, ол эрэн дьэ былыр буоллун, быйыл буоллун миром правит символы диэн и знаки диэн инэ этэллэр. Эн биһи улуу кэмҥэ олоробут чип-чаап диибит эрээри, биһи иннибитинэ миллиардынан киһи олорон ааспыта. Һубу дьиэһиргэ, һубу дьиэ дойдуга. Миллиардынан. Ол тухары хаалбыта, ол тухары ууруна сырыт диэн ууруна суругун эрэ хаалларбыттара. Ууруна сылдьаҥҥын үөрэт, ууруна сылдьаҥҥын бил диэн. Эрэ миэхэ да кэллэ. Истэн көрөбүт дуо? Алло. Здорово. Здорово, здорово. Ээ, мен маннык диэн ыйытыылаахпын. Бу эһиги уустар бэйэҕит искитигэр төһө чугаскытый алаастыларгыт дуу или эбэтэр хайда эрэ конкурент суох курдук айыгыт дуо диэн. Ону уустар бэйэҕит иккэрдигитигэр короче туох диэн буолар сыһыаҥҥыт диэн буолар дуо? Ээ, иккис иккис Онно дьиэ Иһин ыллаҕына мин бэйэм социальный контракт диэн баар дии. Бэйэни хайыырга дьэ. Онно киирэммин бэйэм кыра сыах оҥостуохпун баарым. Токкудаабытым ыраатта. Ону ол оборудование ону маннык ыларга үбэлиэн-амалыан дуу диэн кэпсэ кыратык ол туһунан кэпсиирим буоллар. Антон тугу уонна туох инструменнары, оборудованиелары ылыккын диэн? Ким кимҥиний? Ну, Хаҥаластан эрийим, Коля мин. Коля да? Хорошо, Коля, эппиэттиэм билигин, онтон эрийиэм. Ага. Сөп, дьэ, бэрэ бастакы туох диэтэ этэй? Умна быһыытыйдым. Аа, уустар бэйэ-бэйэ сыһыаҥҥыт дьэ. Бэйэ-бэйэ сыһыаммыт ааттаах буолар. Бэйэ-бэйэ сыһыан үчүгэй. Ол эрэн кодекс диэн баар ууска, уустарга, тимир уустарыгар баар буолуохтаах. Уонна баар буолуон наада. Эттэ. Хаһан даҕаны, хайдах да балаһыанньаҕа тимир ууһа тимир ууһун тылынан Уругунан уонна санаатынан даҕаны сэниэ хамнарыа суохтаах, дьон истэригэр, дьон көрөрүгэр. Өскөтүн хайа эрэ уус, хайа эрэ ууһу түһэрэ турар буоллаҕына, ол ууска атыттар тиийэллэр. Ол уус төрдүлэрэ, төрүттэрэ ол оҕону, ол ыччаты ол һээ-һээ дии-дии күлэ-күлэ холкуоска көрдөрөр дуу, үөҕэр үтүрүөр дуу, ол киһиэхэ атынынан эргийэн тиийэр диэн этэн турар Борис Неустроев ээ Неустроев Борис Федорович Мандар. Бастатан туран уус ыһыаҕа буолбута Баайаҕаҕа Ыраатта, Тааттаҕа. Ол онно мунньах курдук буолбутугар аан бастакы этэр тыла ол этэ: хаһан даҕаны, ханна даҕаны тимир ууһа тимир ууһун түһэриэ суохтаах диэн. Дьон көрөрүгэр даҕаны, көрбөтүгэр даҕаны, истэригэр даҕаны, истибэтигэр даҕаны сиэрдээхтик сыһыаннаһыахтаах. Төһө да оҥоһуута оҥоһуга мөкү, төһө да оҥоһуга мөлтөх буоллаҕына түһэрэн хаҥарыа уохтаах диэн. Ону бары ээ Дархан ууста бары бааллар, бары сөбүлээн ээ оннук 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 дэһии уотта. Оннук билигин да тутуһуллар. Ол билиҥҥи ыччат эдэр уол боҕо, эдэр уус боҕо, бу сотору кэлэр ый уон аҕыһыгар Дархан уус быыстапкабыт буолар буолла доҕоттор. Икки сыл буолан баран дьэ буолар буолла. Икки ыал өрөөтүбүт, ол ковид оннук маннык. Онон дьэ ээ ол туохпутунан абыйча ханна барда? Ол быыстапкабыт бырааһынньыкпыт 18 эрэ чыыһылаҕа биир эрэ күн. Хомойуох иһин, субуотаҕа аны биир эрэ күн үс үс туох төгүл күрэхтэһиилээх ас быһаҕа художественнай булт быһаҕа диэн. Эти барыта биир күн ыгар буоллулар. Чэ ол буолар буолла ааттаах. Онно дьэ көрүллэ истиллэ. Аҕа оҕолору, ээ, тахан эрэ уустары, Көр боҕо, күрэхтэһии оҕо үчүгэй боҕо буолуо. Ону эмиэ күндү көрөөччү кэлээр. Ааттаах улай. Быстакаа диэхпит ээ быһах атыылыам төһө баарынан. Бэйэ дьонугар диэн баар кииркэлиэм хайыам табыгы булай. Бырааһынньык ол уустар мустарбыт. Ол эрэн, ол эрэн, төһөнөн уус аатырар, ол ууһу хаҥараллар. Аны бэйэм инчэҕэй эттээх буолан олороммун бэйэм бэйэбинэн билбитим диэн этэр кыахтаахпын. Ону буоллаҕына дьэ үҥсэллэр оҕуруттан. Иччэ оҕуруу дойдуга быыстапкаҕа тиийбит сахалар инньэ диэтилэр эн тускунан, инньэ диэтилэр эн тускунан. Аны эн туох дии саныыгыный бырдыыка? Эйигин инньэ дии тураллар, оннук уолаттар, оннук уолаттар. Онтон сылдьар уолаттар инньэ диэтилэр, мантан сылдьар уолаттар диэн. Аны туран мин истэбин. Ээ, ол клиеннэрим былаана биир күннээх клиеннэр буолбатах. Дыгылы хаалыахпыттан быһа билсэ көрсөр клиеннэрим. Дыгылы аан бастакы килиэби биэрбит дьонум. Ол дьоҥҥо мин итэҕэйэрим дуу, итэҕэйбэтим дуу, ону бэйэм бас билэбин. Ол эрэн оннук ураах кулгаахпар кулгааҕым кытыытынан элэс-элэс гынан иһиллэр. Аны мин кыһаммаппын. Туох да диэн. Ураҕа арыгыһыт буолбут үһүбүн, ураҕа төрүт ээ ыарыһах буолбут үһүбүн, ураҕа хоруйан куһаҕаны оҥорор үһүбүн дии-дии арааһынайдаах хараардаллар иһиллэр. Аны мин билэбин уонна тылы төттөрү ыыппаппын оноҕоһу. Эттэ. Дьэ кэһэйин, дьэ ёшкалар оннук-маннык иһин диэн төрүт хараама хаҥарбаппын. Бириэмэ көрдөрүө. Көр аны. Тугу да санаабаппын, тугу да аһаабаппын. Онно этэллэр туох барыта иэстэбиллээх диэн. Онон Аллаах анаан-минээн дьэ кэм-кэрдии түгэн һин-биир баар буолар. Һин-биир баар буолар. Ол буолан баран һубу үйэҕэ, һубу баар эрдэхпинэ оннук түгэн үөскүөхтээх. Ону билэбин. Оччотооҕу билиэ диибин ол иһин. Онно кэпсээбиппит. Тоҕо мин ол бу тылыттан тоҕо мин кодексы кэстим. Ханна эрэ эдэр оҕо туох эрэ диэн чапкыннарбытыгар ээ кини тылыттан мин таппатаҕым эттэ. Онон дьэ убаастабыллаах уустар, эдэр оҕолор бэйэ-бэйэни убаастаһар диэни ээ сэниир, тэпсэр буоллаххытына уһун оккуту оттообоккут, кылгас сононоҕо чуолкай. Оччолорго да баар буолуохпут эттэ уустар. Аны Коля иккис боппуруон самозанятай буоллум диигин. Билиҥҥи кэмҥэ самозанятай буолар биир чаастаах. 10 мүнүүтэлээх. 10 мүнүүтэнэн самозанятай буолаҕын. Госуслуги киирэҕин, самозанятость диигин, дьэ уонна сфераҕын таал, туоххун таал, ээ, били счеккун арыйаҕын да арыйбаккын да, бэчээттэнээн да бэчээттэммэккин дуу, нолуок төлүүгүн да төлөөбөккүн талбытыҥ. Коляҕа сүбэ быһыытынан этиэм этэ, ээ, туох самозанятай буолаҥҥын, ээ, били субсидия той, Кииригэ тахыыга оборудование, гриндер, молот, охсор кыстыкпыт даҕаны бэйэтэ кыччаабыт 30 тыһыынча. Ити абааһы тыастаах лыҥкыныыр тимирбит сыаната. Олох кыччаабыта үчүгэй этэ. Онтон өссө үөһээ төһө барар барар. Ээ, онно иһин бастакытыгар үп наада. Ол гынан баран үбэ суох. Коля, туох даҕаны ойоҕостон кредитэ тойо суох киһи тимир ууһа буолар. Өскөтүн эн тыылын үчүгэй буллаҕына. Ол эбэтэр мин бастаан хаалыырбар мин диэххэ соруйан, оччолорго биһиги буола илик буоллахпыт. Ээ, хаалыыбар миигин кэргэним үс сыл аһатан олорбута. Үс сыл кэргэним моонньуур олорбутум. Үс сыл буолан бараммын, дьэ, үп-ас киллэрбитим дьиэбэр. Онуоха ыла барытын тэриммитим. Тэринэ сатаабытым, интигэйбин суоҕа диэн ону ылбытым. Кэргэммиттэн харчы көрдүүбүн, кыбыста-кыбыста ынырыктык абааһы көрөбүн харчы көрдүүрбүн. Хайдык суох. Аны кэргэммэр күн бүгүҥҥэ дылы махтанабын, кини баар буолан чип-чаап диибин. Бу олорор олорор дьиэбин бу уораҕайга тиийэ барытын дылы бэйэм илиибинэн оҥорон таһаарбыт үппүнэн оҥостон турабын. Судургута оһох, боростуойа оһох, ыарахан. Ол гынан киһи кыайар. Эн баҕараҕын, баҕаҕын ситиһэр буоллаххына, эй, тыыт, маатыралаан баран арыгылыы бараабат буоллаххына, тугу барытын кыайа. Онон туох даҕаны ээ, били туга суох, кредитэ тойо суох киһи кыайар билиҥҥи кэмҥэ. Ол самозанятайгынан сертификат ылаҕын быһах иммирипи курдук буллай. Быһахха онтукайгын Москваҕа күүлэйдии бар, онно ол аадырыһа баар буолуохтаах. Россия үрдүнэн биир эрэ сертификационнай по холодным оружием баар. Москва кытыыта куһаҕан маайа дьиэлэр быыстарыгар баар. Дьылыс оҕонньоттор бааллар. Онно биир быһаҕа диэн биэрэн ол быһахын бэлэхтиигин, лабораториялыыллар. Хаартыскаҕа түһэрэллэр, онно эн ааккар сертификат бэриллэр. Что это? О том, что сертификат настоящий выдается кому-то, кому-то. Он мастер, проживающий где-то, где-то, ой, простыгынан где-то, где-то, делающие не холодное оружие, а национальный якутский нож. Параметры, бачки, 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 онно хаартыска. Обратно аадырыһын, телефонун нүөмэрэ, ИП-ын дуу, самозваннаһын дуу барытын ыйылла сылдьар. Бүттэ. Ол аата сертификат диэн буолар. Раз такое делаем баран. Ну, сертификаты Бу улахан бу. А4. Меча буолаа. А бу сроктаах этэ бу. Срога ааста диигит, сороҕо, сорохтор. 18 сылтан 20 сылга дылы туттуллар эрэ сертификат эбит иһин дииллэр. Ону баһаарабын. Ити срога суох. Тоҕо сроктууллар диир буоллахха, киһи атын уустар холобура оҥороллоро аҕа быһаҕын буолбакка нуучча быһаҕын сороҕор кылгас гыныа, сороҕор кэдэгэр гыныа, икки сыл буолма уларыйар. Уһаан кэлиэ, хайыа, ол аайы сертификат оҥотторон иһиэхтээххин. Онтон аҕа быһаҕын биир үйэтин тухары. Маннык, маннык, маннык. Бүттэ. Уларыйбат. Каноннаах. Ол канонтан тахсыбаккын. Билэр ону. Дьэ, эрийин да. Көмө бүтэ хаалыа, оппа, биир чаас хаалла. Бу турар нүөмэр, көстөр ини. Иннэ эрийэн. Эйдэхэ өлүө диэм, чэ кэпсэтиэхпит. Эпа, дьэ, дьон эргэ дьэ аһаан бүтэн иллэҥсийэн эрэр быһыылаах. Көрүөххэ эрэ. Крематорий туһунан баһаарбытым. Александра Степанова привет. Кодекс баар. Быыстапка оттон буола иһэригэр Кружалова, Аммосова один. Миэстэтэ уларыйбат үйэтин тухары. Кэлэр ый 16 күнүгэр. Крематорий диэн эмиэ хачча оҥоруу. Хачча оҥоруу. Итаа хаччата иммиир. Ол гынан баран аан дойдуга хаамаҕайан нэһилиэнньэлээх, аан дойдуга хаам улахан территориялаах Эттэ, ол хака эрэ. Бүтүннүү, сир шаар үрдүгэр бүтүннүү. Хаам улахан территориялаах, уонна хаам аҕайа нэһилиэнньэлээх, ол онно крематорий тутуллар. Ханаам иһин, туохха буолуой? Эни быыбар хаана санатаарын, такыйдаарын. Дьэ, жюри оччолорго биллиэҕэ. Владимир Сисеп. Бэйэм да билбэппин. Эрэйдэхэ Дархан уустар Норуот маастардара барыта иһиэрдээх, иһиэр быһыытынан буолааччы. Быйылгы хайдах буоларын көрүөхпүт. Ол эрэн олус ыгым бириэмэбит. Бу үчүгэй кэпсии-кэпсии олоробун даҕаны, үлэлиэххэ-хамныахха баар этэ даҕаны, дьоҥҥо диэн ханна да оһох, 13 аһаҕаланар. Ханна да оһох атыыга. Ээ, били биллэрии таһааран миэммин хаҥаран эрэ олоробун. Крематорий диэн дьаабы дии. Дьаабы. Сиэри оҕо Олох сиэри оҕо уонна бу киһи ээ, бу барахсан өйдөөх. Онтон Буор кутут хайаан да буорга киириэхтээх хокуон былыр-былыргыттан. Онтон бу үөр буолан хаалар, быыл буолан хаалар. Тыалы кытта тыал, үөр. Ону буллаҕына дьэ туһаныахтаахтар. Ол көтөһө үөн үөр абааһы буолар. Ол абааһы буолара ким интэриэстээҕий? Оннук дьон бары абааһы буолалларыгар. Өлбүт киһи уһаҕыттан туох буллай? Өйдөбүнньүк була. Ылаҥын ыйаан иһээн, туттар боҕо туттаҕын. Оо, дьэ оҕом барахан, оо, дьэ эһэм барахан, уойум барахан быһаҕа диэн өйдүөн ыйда. Онтон ол өҥөтө алдьархай түргэн буолуо, гааһын ылан уоттаан иһиэхтэрэ, күлүн аҕалан горшокка таһааран туттаран иһиэхтэрэ. Ону эн көмөҕүн да көмпөккүн да, ыһаҕын да ыспаккын да, твои проблемы. Холобура. Олох сиэрэ оһох быһыыты. Просто сиэрэ оһох быһыы. Киһини киһилии уҥуох тутан, киһилии атаарар, киһилии көрөн турар. Оо, Бэйэҕин билэҕит тиэксигит. Киһи өлбүтүн истэн баран көрдөххүнэ эрэ биирдэ сонньуйаҕын дии. Ол иннинэ истэн эрэ миэхэ эс ама оннук ини эй ымыйа буолуо иин диэхтиигин. Буолбат да. Онтон көрөн тураҕын эрэ көрөөрү киирбитин горшок. Күллээх горшок турар. Бу турар киһибит диэн. Хатты билэбин. Ол эбэтэр ощущение трагедии киһиэхэ суох. Горшок Өлбүт үһү диэн уу дьэ Ыарахан өлүү өлүү гаман баар баар буолуохтаах улахантан Онтон куһаҕан сурахха истэн баҕа өттүгүнэн тиийэн эй аҕата оннук диэн тиийэн көрөн кутурҕаны үллэстэн кутурҕаммытын тиэрдэн диэн бэйэ-бэйэни өйөстөн дьон киһи быһыытынан сыһыанын онно кэлэр буолар. Бу киһи уруһуй табаарыс эбит дуу, дьиҥнээх доҕор атас эбит дуу диэн. Ыарахаҥҥа биллэр дииллэрэ ол кырдьык. Ээ, үгүскүт билэр ону. Онно киһи мөккүөрэ суох. Бу нүөмэргэ эрийин доҕоттор. Ол нүөмэргэ да эрийин, иккиэн биирдэр. Түрүбүөнүнэн кэпсэтиэххэйин. Күөмэйин билээри гынна. Ороккут кэпсээн этэ тугу эрэ. Диамедаллам. Ну, хаҥастан дьыл Коля иһин эппиттээтим быһыылаах. Туох-туох наадатын онтон бассааптаан хаҥаран ыытыам. Итигэ туох-туох нааданый дии булахха Онно бу туох да наада суох. Төбөн үчүгэйдик былаанныыр буоллаҕына, бириэмэ кырыйаҕын. Бириэмэ кырыйа буллун даҕаны эн барыһын. Ол бириэмэ иһигэр төһөнү оҥороҕун даҕаны ону харчыга кубулутаҕын. Ол харчыга кубулуттун, ол эн харчыҥ буолар. Ким даҕаны ону нолуоктаан, ким даҕаны ону бырыһыаннаан ылар кыаҕа суох. Тоҕо диэтэххинэ эн бас билииҥ буолар. Эн илиигиттэн, эн илиигинэн оҥоһуллан таххыбыт оҥоһук буолар. Индээтин хайа баҕарар маастар, мас ууһа, тимир ууһа, иистэнньэннэр, туосчуттар, туойдьуттар дьукка бары илиинэн оҥороллор. Дьукка бары, ким да атаҕынан оҥорбот. Дьону төһө оҥороон, хайдах оҥороон эн барыһын. Бэйэм билээр. Ээ, бээ, үөр оҥороот. Ити ыллаана туох дьита Билэҕит даҕаны, көрөҕүт даҕаны, сэрэйэҕит даҕаны, үчүгэй оһох диэн. Үчүгэй оһох ото. Туох да үчүгэй оһох. Ону ол ээ, бааска доҕорбутун, төрөппүппүтүн ыламмыт күл, күл гына ыһан иһэн бараммыт туут гынабытый? Туох диэн хайыахпытый? Суох буолла. Дьиҥинэн, ээ суох, хайдах даҕаны симми сиэрэ сиэрэ суох быһыы буолар. Сериалы көрөр дьоҥҥо сүбэлиэм этэ. «Золотая Орда» диэн киинэ баар. Сериал нууччалар киэнэ. Тэһин, иһин этэ. Ол эрэн, ээ, били совместный проект буолан, казахтары кытта тэҥҥэ оҥорбут буоланнар туохтаах, бэрт кыра хаҥарытыылаах. Эттэ, аата да этэ «Золотая Орда» диэн. Өйдөөтүгүт «Золотая Орда» диэн. Дьонно киирэн көрөөрүн. Хаан диэн тугун көрөөрүн, билээрин. Эттэ. Уонна үчүгэй хаан хас гаремнаах эбитий? Ону билээрин. Билигин өлбөх ойохтонуон баҕарар саха баар, эттэ. Ол эрэн ол саха сааһырда, ону баҕарар саха. Хомойуох иһин сааһыра хаалла. Эдэр эбит буоллар буолуо этэ. Дьэ ол кинини көрдөххүнэ, ээ, бэтэрээ икки-үс серия кэнниттэн онто аһылгытын көрүмэ даҕаны, иһин биллэр. Онон бастакы үс серията иһин интэриэһинэй. Онтон уже мыльная операта киирэр. Уонна эс түгэҕин көрөн мис учуонай иһин барытын өйдүөҕүм. Эттэ. Онно ол киинэҕэ киһи көрөн билэҕин да, хаан диэн тугун. Тоҕо дьоннор кулут буолалларый? Дьиҥнээх хааннаах киһи диэн бу сылдьар диэн тоҕо оннук баарын билэҕин? Кырдьык баар. Нууччаларга буоллун, сахаларга буоллун барыта баар. Мин тойонум дии сылдьаллар бары. Хотунум дииллэр. Хатын сказала так, хатын сказала тут. Барыта оннук үчүгэй. Онтон түгээн Бастакы үһү көрөн баран эс кэннин көрөн миэхэ эрэнэ. Ол икки туохтах буолла. Кэннэ кээнчэ. Аа, лап курдук 101 киһи көрөн буолара биир да киһи эрийбэт. Аҕас кэпсэтиигэ ыҥырабын доҕоттор. Телефоннаа, кыбыстымаан. Телефоҥҥун ютубка арааран иһэн эрийэҕин оччоҕуна телефон кэлэр. Мин аны үлэбинэн бардым Итальянский больше не делай. Кромакс. Итальянская фикронированная. Давай. Тарин. 27.00 фикронировал. Иди в аду, Түлүбүнэн отур. Эй, аны матыгайбыт барда. Эбиш, хайда да ох буолла. Хардара түмүктүүргэ соруннум дуу, тууйдуу. Түөлүбүн да көрбөт. Бүгүҥҥү эфирбитигэр ааспыттааҕар элбэх буоллубут. Ыалай үс киһи эрийдэ. Үчүгэй үрдээх. Рада мөккүрдээх оҕус кэпсэтии эбитэ буоллар. Үөхсүүлээх ийэм эбитэ буолла дьэ тигээйи өтө хайа таппыт курдук түрүбүөн тохтолуох тыаһыахтаах этэ. Эттэ оһуоба дьахтар уонна эр киһи икки ардынааҕы сыһыаннарын арыычча муҥаайах таһымын аллараа өттүгэр түһэн ол тиэмэни хайа таттахха дьэ бары уһукта түһүөхтээхпит. Дьэ бары тиллэ түһүөхтээхпит, бары өһүргэнэн утуруктуу түһүөхтээхпит. Ол чуолкай. Ол эрэн онно наһаа таласпат инибит. Ниже плинтуса таһымҥа. Оччото уһуох буолара биллэр. Үөхсүүлээ үөхсэн маатыралыылаа айан буолуохтаах. Хайаатар даҕаны. Дьону көрө-көрөбүт дьэ астыныахтаахпыт, үөрүөхтээхпит, көтүөхтээхпит, дьэ бырдыгыны кэһэттибит ээ диэн буолуохтаах. Мантыгайгытын мантыгайгыт сөбүлээбэтэ да лаһаттаран биэ кэннэ кээнчэ бу баар диэн. Сиисикки киһи көрдө уонна һоо ким да көрбөт. Бүттэ дии. Бэйэтэ баарым. Хатаалыахпыный. Ол этэбин дии. Эттээх оҕуста оҕуһу кэпсэтиэххэйин эрийин диэн. Тиилипииннээн. Аҕыс тоҕус уон төрт 229 01 53 Аҕанаҕанаҕанаҕанаҕандынна э таҕыстынна кытары таҕыста Чэ доҕоттор кэпсээн бүттэ быһыылаах Бириэмэбит тэлэс гынна биир чаас олордубут быһыылаах Киистэн тахха киһи көрөрүн эрэ сатыыр. Кимнээҕи кэпсэтиэн баҕарбат. Өскөтүн маннык эбит буола буоллаҕына, бу аҕас кэпсэтии бырайыага тохтоторун булуо. Ээ, эрдэ эрэ саха сирин үрдүнэн сүүстэ тахха киһи көрөөччү үрдүнэн үс эрэ киһи тыллаах быһыылаах. Оннооҕор бары түрүбүөн эрэ иһигэр дьон көхсүгэр саһан кистэнэн эрэ сытар дьоммут быһыылаах. Оннук оннук эн эт эн эт дии-дии уол эгэр араҥабыт хайа диэн 99 дьон айдаҕа чэ чэ бэлэ бүттэхпит да бүттэхпит Коля бассааптаар ээ баа бассаабын ньэмэр атын булуо бассаапка бассаап нөҥүө кэпсэтиэхпит Кэлэр ый уон аҕыһыгар Дархан Уус Куржаалаах буолар. Уонтан уон бииртэн дьэ Дьонно күнү быһа буолуоҕа. Дьоннукалла эфир эфирдэр буолуохтара онно тахсыаҕым. Ахтылҕаннаах кэм. Ити быыстапка буолбатаар аатта. Ээ, ол эрэн бэт да бэт буолуохтаах. Киһи долгуйар, хаһан баҕарар. Дьону кытта утары көрсөн туран атыы-эргиэн, ону таһынан кэпсэтэн-ипсэтэн, хаартыскаҕа түһэн, күрэхтэһэн, үөрэн-көтөн, үөттээн, болельщиктаан хайаан чэ бааллар. Онно кэлээрин былааннана сылдьан. Икки нэдиэлэттэн ордук эрэ хаалла. Онон бүтэбит. Ээ, итинки Онтон эһиил биирдэ эрэ буолар быыстапка. Эһиил бүдүүккэ эрэ буолар. Өссө буолар дуу, уох дуу. Хайдах буоларый билиҥҥи талааннаах ба кэммитигэр туох-туох буоларын киһи баҕарбат даҕаны. Кылаас, тиэрдэн эрэ. Нэгэлээ. Ылааммыт арыый ылаас ол эрэн сарсыарда тиэрдэн тоҕус биэһин буолара буолуо. Ээ, 12 сыалаалы иһимми кыһыммыт баар, онтон кыратык ымныыга эрээри ээ, кулун кулун да тутарга чөлүөн аҕыс кыраадыс буолааччы. Киһи соһуйбат. Эттэ. Быыра бүттүбүт быһыылаах. Салгыы ролик угуом. Баар ахсын угабын дуу, өйүүн угабын дуу, ол угуллахпына Ону көрөөрүн, аҕыйах хонуктааҕыта дьикти көстүү буолбутун биир бастыҥынан тиийэн Таатта. телестудия бөлөҕү кытта баран устубуппут. Үчүгэй баайдык. Ол сюжеттэрин ахсын таараллар ини. Кинилэри кэтэһэлэр Национальная вещательная компания, көрдөрөр компания саха холуннарыгар көрдөрөллөр дуу, суох дуу? Дьэ ол көстүүтэ кэннэ эһиили көрдөрүөм дуу диэммин дьоммун кэтэһэбин, кэтэһэр курдукпун. Илиим атаҕым бакаа онно бааллан турар оҕонньор. Бүтүбүт! Төлөпүөн кэлбэтэ, сурук бичик да кэлбэтэ. М Этэҥҥэ буолун.